Somos a Chiota S Automation International en Shenzhen, China. 15 anos de experiencia en automatización industrial. Nos fornecen máquina de cabeza de parafuso en frío. Máquina laminadora de rosca. Máquina formadora de puntos de parafuso autoperforante. Boa calidade e rendemento estable. Aceptamos pedidos OEM. Ofrecemos solución personalizada. Congratulámonos coa súa consulta. HJS Automation, mellora o traballo e a vida. Grazas por mirar.